Rauh mangkin kawéntenan perbekel wiadin kepala désa ngamolihang uratian saking pemerintah pusat. Sangkaning punika perbekel patut uning indik regulasi anyar ngenénin indik désa antuk nambakin prakara hukum. Bupati Buléléng Putu Agus Suradnyana mapangapti majeng para perbekel antuk uning indik regulasi anyar désa puniki kasobiahang ri sedek ngicénin pawarah majeng 68 perbekel sané ngamiletin pelatihan awal masa tugas perbekel periode 2019-2025 ring Singaraja. Tiosan uning indik regulasi, para perbekel patut madué pangweruhan saha inovasi ring sajeroning pangupaya antuk nglimbakang désa suang-suang. Napi mawinan rauh mangkin kawéntenan désa adat miwah désa dinas sampun masikian. Asapunika taler nyarengin bendésa pinaka pamargi becik antuk nglimbakang désa. Pangweruhan hukum adat kabuatang santukan para perbekel pinaka prakanggé ring désa antuk ngamargiang visi misi ring Kabupatén Buléléng. Mungkin bagaimana hubungan korelasi desa dinas dengan desa adat sehubungan dengan perda yang baru, perda 4 ya, perda 4 tentang desa adat. Jadi biar jelas. Ya, jadi kepala desa sing nawang perda itu ketika bendésa ini magaé ini bener ini nyemak, bakal kedekang bendésa ini, padahal ia lah tugas sih. Ataupun karena ia lah tugas sih, aksi blok, kecen itu lapangan, sing nyemak kayak ini kan, bolak-balik begitu ya, sama-sama tahu. Tiosan puniki perbekel patut ngamargiang swadarma, inggih punika salami 3 bulan sasampun kalantik patut muputang panyusunan RPJM désa. Parindikan punika dahat kabuatang sané kaanggén pinaka dasar antuk ngwangun désa salami 6 warsa salanturnyané. Komang Yuda, Bali TV.